Bab 15, ayat-ayat Al-Quran yang menyebut perihal kehancuran Yahudi dan tafsirannya. Soalan, kami mengharap semoga Tuhan dapat menjelaskan kepada kami tentang kehancuran Bani Israel, yaitu Yahudi yang disebut pada awal surah Al-Isra. Mereka dikalahkan sebanyak 2 kali. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghukum mereka disebabkan kesalahan yang mereka lakukan. Bangsa Yahudi menjadi hamba dan diperintah di bawah penguasaan bangsa lain. Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradhawi, ayat yang dimaksudkan adalah ayat keempat dalam surah Al-Isra. Dan kami katakan kepada Bani Israel dalam kitab itu, sesungguhnya kamu akan melakukan kerusakan di bumi 2 kali, dan sesungguhnya kamu akan berlaku sombong angkuh dengan melampau-lampau. Ayat kelima. Maka apabila sampai masa janji kali yang pertama daripada 2 perjanjian itu, kami datangkan kepada kamu hamba-hamba kami yang kuat gagah dan amat ganas serangannya lain mereka menjelajah di segala ceruk rantau. Dan itu adalah satu janji yang tetap berlaku. Ayat ke-6, kemudian kami kembalikan kekuasaan bagi mengalahkan mereka. Dan kami beri kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan dan anak pinak. Serta kami jadikan kamu kaum yang lebih ramai pasukannya. Ayat ke-7 dan 8, jikalau kamu berbuat kebajikan, maka faedahnya adalah untuk kamu dan jikalau kamu berbuat kejahatan, maka berbalik kepada diri kamu juga. Oleh itu, apabila sampai pada janji kedua, kami datangkan musuh-musuh kamu bagi memuramkan muka kamu. Dan bagi memasuki masjid sebagaimana mereka memasukinya pada pertama kali, dan bagi menghancurkan apa sahaja yang mereka kuasai dengan sehancur-hancurnya. Semoga Tuhanmu merahmati kamu, dan jikalau kamu kembali menderhaka, maka kami akan menyeksa kamu, dan kami jadikan neraka penjara untuk orang kafir. Ulama pada masa kini berbeda pendapat dalam memberikan tafsiran kepada ayat-ayat itu. Ada yang berpendapat, kemusnahan dalam ayat itu sudah terjadi kepada kaum Yahudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah pun menghukum Bani Israel, yaitu Yahudi. Kedua-duanya berlaku sebelum kedatangan Islam. Ulama turut berbeda pendapat, apakah kemusnahan yang sudah menimpa mereka dan pada zaman bila? Antara perilaku buruk yang Yahudi lakukan sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menghukum mereka adalah, Bani Israel menghalalkan apa yang diharamkan, Bani Israel tidak menepati janji dan mencabul kehormatan sesama mereka. Bani Israel hanya beriman kepada sebahagian sahaja daripada ayat dalam kitab yang diturunkan kepada mereka dan kufur kepada sebahagian ayat yang lain. Bani Israel bersikap keras kepala. Mereka juga tidak mau mengikut ajaran yang dibawa oleh para rasul sebelum itu dan membunuh rasul-rasul yang diutus kepada mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Baqarah, ayat 87. Maka patutkah, tiap-tiap kali datang kepada kamu seorang rasul membawa sesuatu yang tidak disukai oleh hawa nafsu kamu sombong takbur, sehingga sebahagian daripada rasul-rasul itu kamu dustakan, dan sebahagian yang lain pula kamu membunuhnya? Bani Israel membunuh Nabi Zakaria dan Nabi Yahya. Mereka juga menyalib Nabi Isa, meskipun orang yang mereka salib itu sebenarnya bukan Nabi Isa, tetapi seorang daripada kalangan mereka yang menyerupai Nabi Isa. Begitu juga dengan berbagai kejahatan dan penyelewengan Bani Israel yang berbahaya seperti yang tercatat dalam surah Al-Baqarah. Berbagai penipuan, pengkhianatan, dan kerusakan yang dilakukan oleh kaum Yahudi ada disebut dalam Al-Quran. Ahli-ahli tafsir tidak sependapat mengenai apakah akibat dan balasan yang sudah menimpa kaum Yahudi disebabkan oleh tangan-tangan mereka yang melakukan kerusakan. Pendapat pertama, ramai ulama yang berpegang pada pendapat ini, yaitu hukuman pertama kepada kaum Yahudi adalah, mereka diperhamba dan berada di bawah penguasaan dan pemerintahan Babylon. Yahudi ditewaskan dengan kekalahan yang teruk. Tentara Babylon merampas negara mereka, kitab Taurat yang menjadi pegangan Yahudi diubah dan diselewengkan. Yahudi juga diseret ke kota Babylon sebagai hamba. Hak kehidupan mereka dinafikan dan mereka hidup dengan penuh kehinaan. Yahudi merasai penyiksaan yang teruk dan bangsa mereka diasingkan selama 70 tahun. Hukuman kedua yang diterima oleh Yahudi adalah, mereka diperkuda oleh bangsa Rom. Saat itu yang menjadi titik noktah dan pengakhiran keturunan Bani Israel, yaitu Yahudi di bumi Palestina. Di tempat sekalipun yang ada di muka bumi ini, mereka pasti diasingkan. Mereka seolah-olah dipulaukan oleh masyarakat dunia. Pendapat kedua, hukuman pertama sudah berlaku. Ia terjadi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibangkitkan sebagai seorang rasul. Yahudi mengadakan satu perjanjian dengan orang Islam di Madinah. Namun, mereka mengkhianati perjanjian ini, lalu diperangi oleh orang Islam memerangi dan menghalau mereka dari Madinah. Yahudi membawa kaum kerabat dan semua harta benda mereka keluar dari kota Madinah. Mereka menghancurkan dinding-dinding rumah mereka tanpa meninggalkan sebarang kesan pun di kota Madinah.
Ini adalah kemusnahan pertama yang menimpa kaum Yahudi. Mereka diperangi oleh orang Islam berhabis-habisan sehingga mereka tewas di tangan orang Islam. Hukuman kedua, ia belum berlaku. Peristiwa yang akan dihadapi oleh Yahudi pada zaman ini. Mereka sedang merampas bumi orang Islam. Mereka membunuh, membakar, meletup, dan memusnahkan bumi Palestina. Mereka juga menghalau penduduk Palestina dari negara mereka sendiri. Mereka memerangi kaum muslimin di Palestina dengan menggunakan senjata dan membunuh menggunakan peluru. Kita menanti hukuman yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada mereka tidak lama lagi. Orang Islam pasti menguasai orang Yahudi dengan penguasaan penuh. Pada saat itu, Yahudi pasti tidak mendapat bantuan daripada mana-mana pihak sekalipun. Yahudi pasti tunduk kepada orang Islam seperti mereka tunduk kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat ketika kali pertama kehancuran mereka di kota Madinah. Pendapat kedua ini adalah pendapat yang dipegang oleh ulama kontemporer, seperti Syaikh Mutawalli Syakrawi, Syaikh Abdul Muaz, ABD Sattar, dan lain-lain. Hukuman pertama yang diterima oleh Yahudi itu adalah ketika zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dibangkitkan menjadi Rasul. Ketika itu, Yahudi Bani Kainuka, Bani Nadir, dan Bani Quraizoh adalah ahli haibar mengadakan tipu daya dan helah bagi menipu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Allah Subhanahu wa Ta'ala memenangkan para sahabat dan menewaskan mereka, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menguasai Yahudi adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji para sahabat dengan menyebut perkataan, ibadan lana. Kehancuran kedua yang akan menimpa Yahudi adalah balasan yang bakal dihadapi hasil daripada perbuatan jahat mereka kepada penduduk Palestina. Orang Islam pasti menguasai Yahudi seperti mana mereka dikuasai oleh orang Islam pada kali pertama. Berdasarkan pendapat kedua, Dr. Yusuf Al-Qaradawi berpandangan, tafsir ayat itu lemah sekiranya dinilai dalam beberapa sudut. Sudut pertama, perihal ayat keempat, daripada surah Al-Isra, kami ditegah daripada mereka dan kami mempelajarinya dalam kitab kami. Maksud kitab di sini adalah kitab Taurat, yaitu kitab yang diturunkan kepada kaum Nabi Musa seperti mana. Ayat kedua dalam surah Al-Isra, ada menyebut, dan kami berikan Musa Taurat. Ayat itu bermaksud, apa yang ditetapkan dan disebut dalam kitab Taurat, sudah berlaku. Pensyariatan Nabi Musa dilaksanakan, tetapi kaum Yahudi menyelewengkannya. Sudut kedua, kabilah Bani Kainuka, Bani Nadir, dan Bani Quraizoh tidak memiliki kekuatan dan kerajaan yang sebagaimana dimiliki oleh Bani Israel. Kabilah ini hanya sekumpulan kecil Yahudi yang bertebaran atas muka bumi selepas mereka berpecah karena dihalau dari bumi mereka sendiri. Sudut ketiga, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat tidak menghantar atau perisik bagi mengetahui keadaan negara Bani Israel sebagaimana yang disebut dalam surah Al-Isra. Kabilah daripada Bani Israel ini tidak berada di negara mereka pada ketika itu. Bahkan, mereka berada di negara Arab, di tanah Arab. Sudut keempat, perkataan ibadan lana tidak bermaksud daripada hambanya yang soleh. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menyebut dan menggelar golongan pendosa dan maksiat dengan sebutan yang sama, yaitu yang bermaksud, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjelaskan dalam surah Al-Furqan, ayat 17, adakah kamu yang menyesatkan hamba-hambaku itu ataupun mereka yang sesat jalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menerangkan lagi dalam surah Az-Zumar, ayat 53, katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sudut kelima, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Al-Isra ayat 6, kemudian kami kembalikan kepada kamu kekuasaan bagi mengalahkan mereka, dan kami beri kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan dan anak pinak, serta kami jadikan kamu kaum yang lebih ramai pasukannya. Ayat itu mengandungi rasa kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Bani Israel. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memenangkan kaum Yahudi yang melakukan kerusakan di muka bumi dan memperdayakan kaum muslimin. Justru, tafsir ini bertentangan dengan makna asal ayat. Sudut ke-6, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan tipu yang dihadapi oleh Yahudi kepada musuh mereka. Musuh Yahudi dibalas balik selepas mereka menganiaya kaum Bani Israel pada kali pertama. Ini karena Bani Israel berkelakuan baik dan memakmurkan muka bumi. Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas balik kebaikan yang mereka lakukan seperti mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Isra ayat 6. Namun, golongan Yahudi yang kita lihat dan saksikan pada hari ini
bukan seperti yang digambarkan dalam ayat itu. Yahudi pada zaman kini tidak pernah berkelakuan baik dan coba memakmurkan muka bumi. Oleh sebab itu, golongan Yahudi dikuasai oleh mereka yang zalim seperti Hitler. Mereka merancang pelbagai tipu helah selama 100 tahun, dalam tempoh itu juga, kita dijajah oleh mereka merancang mencuri bumi kita. Justru, bila pula mereka pernah bersikap lembut dan berbuat baik sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala membantu mereka dengan membalas balik perancangan dan tipu daya mereka kepada kita. Sudut ketujuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut dalam surah Al-Isra, ayat 7, "Jikalau kamu berbuat kebaikan, maka faedahnya adalah untuk kamu, dan jikalau kamu berbuat kejahatan, maka berbalik kepada diri kamu juga." Oleh itu, apabila sampai masa janji kali kedua, kami datangkan musuh-musuh kamu bagi memuramkan muka kamu, dan bagi memasuki masjid sebagaimana mereka sudah memasukinya pada kali pertama, dan bagi menghancurkan apa sahaja yang mereka sudah kuasai, dengan sehancur-hancurnya, orang Islam tidak pernah masuk ke dalam masjid menggunakan senjata dan menunjukkan sikap pemaksaan. Orang Islam tidak sekali-kali melakukan kemusnahan dan kehancuran ketika dalam peperangan ataupun sewaktu mereka membuka sesebuah wilayah. Perbuatan buruk dan perangai yang tidak elok dalam peperangan itu adalah apa yang diamalkan oleh tentara Babylon dan Rom sewaktu mereka menunduk dan menguasai Bani Israel. Sudut ke-8, ramai ahli tafsir memilih pendapat pertama ketika mentafsirkan surah Al-Isra. Saya juga lebih memilih pendapat pertama yang mengatakan, kedua-dua kehancuran itu sudah pun berlaku kepada Bani Israel. Kekalahan Yahudi kepada tentara Rom adalah satu pembalasan yang teruk dan memberi satu pukulan hebat kepada bangsa Yahudi pada saat itu. Mereka menjadi tawanan, hidup mereka dihina, dan negara mereka dilenyapkan oleh kerajaan Babylon. Tidak cukup dengan kemusnahan itu, tentara Babylon juga membakar kitab suci Bani Israel dan meranapkan Haikal Sulaiman, yaitu sebuah tempat yang akan menjadi singgasana raja mereka. Dajjal, tentara Rom memberikan tamparan lebih hebat kepada Bani Israel apabila mereka mengadakan perjanjian sesama mereka. Namun, tentara Rom mengkhianati perjanjian itu dan menghalau Bani Israel dari bumi Palestina. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-A'raf ayat 168, "Dan kami pecah-pecahkan mereka berpuak-puak di dunia ini, ketika kemusnahan itu berlaku, Bani Israel masih berada di bawah undang-undang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Allah Subhanahu wa Ta'ala menggambarkan dalam surah Al-Isra, ayat 8, "Dan jikalau kamu kembali menderhaka maka kami akan menyiksa kamu. Tetapi, Bani Israel yang melata di muka bumi kembali kepada kerusakan, dan taghut, yaitu mereka menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menghalang dan mengajar mereka sehingga mereka mengetahui setakat mana kemampuan mereka yang sebenar." Satu rangkap syair Arab menyebut yang bermaksud, "Sekiranya kalajengking datang, kami pasti datang dengan kasut." Bagi menujahnya, kasut adalah sebaik-baik penyambut untuk kalajengking. Ini menguatkan lagi kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-A'raf ayat 167 yang menyatakan, "Dan, ingatlah, ketika Tuhanmu memberitahu, sesungguhnya Dia akan menghantarkan kepada kaum Yahudi itu, terus-menerus, hingga hari kiamat, kaum-kaum yang akan menimpakan mereka dengan azab yang seburuk-buruknya."